Өркүшү президиумунун шилинде өзүрүгө 16 суроо чыгарылган. Импастагызын республика бюджетиндер алзыгылар кирилген. Финанстер министр Семен Айошынан шоғынан федеральныкынан Хакасия Хузы ақшы келді. Анын көбізі шартығы 2 миллиард 332 миллион салковый үртке кірген чонға тұролар бүдірене берілген. 31 миллион салковый малын шытырсылған ұлысқа өрігіне айландырарға базы көйгін алырды шолар саларға көріліп барған. Шепу халғын жысанар немес. Четверкте болар заседание правительства Российской Федерации, анда еще кемес ахша берерлер, вот, анын сессия тыгы неделе да болар ноза. Пыс и правительство, и целар поправка мана беде. Но окончательно это все лишь, что тыгы неделе да пыс уже были бы нинже ахша бске хакасия келер, Москвадан. Базы бір сұрық емнік тұрыларында тоқ жатқан пөзік базы ортын өгірдігілік ұлысқа келші. Оларға базы шөпті зік хостыра шонны емнерге өгірін жатқан шетірге шұқты сарына болызық берір ондайларынан пірсі, ол кізі тұрызынды шұртан үшін түрлік ақшызын айландырыры. Ана сені ағбанда 10 мұн салковай. Закон 2012 жылда тоғыны пастан, шехай пірсі сұрғыларына әлезіне сығар келген. Презі жепа бізінді шұқтып шадып, оларынан шөпті зігіне ағыл келші. Шекерек кезі тоғыр кізлерден еділген пешіктер. Иде бұл бұзы бюджет ақшызын айландырырға келізір. Сырғыну ақша береге керек аларға. Қайда башы, ну, байнағары сесіді, чебіргі жетінчесло да, ол, как раз, ол сұруғы я, ол поправка, может, ишпарыға андық, что сесіді депутатыр аны алыспас. Что халыры тих. Базы президиумда 10 кезе өркішіптің арлыстық пішен перердің әршарыдығы алылған. Олар насанынды Владимир Штыгашев, Ирина Смолина, базы Хакасина пасхада тұрыстық кізлері.